Welcome. Welcome to the marae of Tahupōtiki. Welcome to the marae of Rehua. Welcome to the city of Ōtautahi. Welcome to the province of Waitaha. We are delighted to be able to welcome you, more especially because of the taonga you bring. Tēnā koe, Bill. It's wonderful to see you here. We have been waiting for this day for a while, but there have been matters you've needed to attend to and matters we've been getting on with. Today's finally arrived and it's great to see you here. Thank you to those who have brought you. What I want you to know on behalf of us all is we recognise the taonga you bring us and we will take good care of him. We expect much from him, but we will take good care of him. That's not to say we won't challenge him. There are many challenges in front of us. But we know of his worth. We know uh, what he has done before. His reputation precedes him. Uh, and we thank you for the care that you have bestowed on him uh, and now today uh, for bringing uh, him to us. Today's important, um, in particular this morning is important uh, for a reason that I, uh, I dare say is obvious, but uh, I want just to um, underscore. Um, it is not just Environment Canterbury that welcomes you uh, this morning. Uh, more particularly, it is Environment Canterbury uh, along with uh, Ngāi Tahu. We are uh, a partnership. We are working uh, today in, in partnership. That is as much as anything else what this morning symbolises. We know that in the Bay of Plenty, similar relationships have been forged and are working well, and, and we value that and, and welcome the knowledge of it. But here we have a partnership growing with Ngāi Tahu. We are learning to work together. That relationship is not as long as perhaps it might have been, but we feel today it is healthy. Today it feels right that we are on this marae welcoming you jointly. And I want you to know that that is the spirit, not just in which you were welcome, but the spirit in which we work and look forward to working with, with Bill's very considerable input and assistance. So thank you again for bringing him to us. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia ora. Tēnā koutou. Nā mātou ā koutou atu rō tāna koutou ā marama. Nā te kore, tāna koutou kore te whiwhi, tāna koutou kore te taumāua, tāna koutou kore te kerikeri, tāna kō māku. Ka moe a Māhorānui a Te Koutaraki. Ka moe a Pōhara o te pō, ko Aoraki me Rakamāmā tāna rā tākiri ā Mātea. Ko Tū te Rakiwhāngo, Uiri ki te Māhanui ki a Māui koutou a Takata a Tihei mauri ora. Nau mai, nau mai, tuiti mai. Haere mai koutou ki tēnei marae o Rehua hei whetū nei i roto o tēnei wā o te Matariki. Haere mai koutou ki te pākihi whakatekateka o Waitaha, ki te rohe pōtae o Kai Tahu, o Kai Tahu whānui i raro o te maru o te mana whenua hapū o tēnei, tēnei rohe ko Ngāi Tuahuriri. Haria mai ō koutou roimata ki te puna roimata nei. Ko ō koutou mate whakawheriwheri ki ka mate o tēnei rohe o Te Waipounamu. Ki tēnei puna roimata. o tātou, mō tātou mahara katoa, koutou e paua mā, e taua mā, e kui mā, e koro mā, haere atu, haere atu, haere atu. Ā, ka hono tātai hono to hoka mate ki to hoka mate, to hoka ora ki to hoka ora, tēnā koutou, tēnā koutou. Tēnei te mihi atu o Kai Tahu whānui ki a koutou, ki a koe, te takata, te takata tekoteko o te rā nei, he tekoteko hou mō te whare o te tari o te taiao o Waitaha nei. Tēnā koe, nau mai, nau mai, haere mai. Kai te tautoko ka mihi me ka pōwhiri anō ki a koe. Ki tō paepae hau i roto ki a mātou. Tēnā koutou, tēnā koutou, nau mai, nau mai, haere mai. Kia ora. Ka papaki atu ana ngā tai ki runga Mauau, i nukunukuhia, i nekenekehia, i whiureretia hotu a wahine rua ki te wai, ki te tai wīwī, ki te tai wāwā, ki te whai ao, ki te ao mārama, tīhei mauri ora. Ahoi noa tuatahi, e tautoko ngā mihi ki tō tātou kaihanga. Me kī i wai mai i a tātou, nāna i arahi tātou kia tae pai ai ki roto tēnei tupuna whare o koutou i raro wāna nei manaakitanga, nō reira e tika ana kia mihi ki a ia i ngā wā katoa. Me te mōhio, nāna ngā manaakitanga katoa mai te tīmatatanga o te wā tae noa ki tēnei wā, nō reira kei te aro atu e ia ki a koutou i ngā mahi o Ruamoko i roto i tēnei wāhi o koutou. Nō reira e tika ana kia whai atu wāna nei mihi, wāna nei manaaki i ngā wā katoa, nō reira kia whakapainga tōna ingoa i ngā wā katoa. Heoi anō huri atu ki wā tātou tini mate, anei rā rātou, anei rā tātou e kawe nei wā tātou mana, mate, mai i te moana o Tauranga, ā, tae noa ki i tēnei tupuna whare, kia whakakotahi ai i waenganui i tātou, kia mihitia, kia tangihia, kia ea te wāhi ki a rātou te hunga mate, ā, nō reira ngā hunga mate, ā, ngā hunga mate o te rū o Ruamako i roto o koutou, kei te tangi tō tātou ngākau mō rātou, ā, nō reira, ā, moe mai, moe mai, ā, moe mai rā. Ā, whoi anō, ko te tuatahi, ā, Me hōnore tō tātou Kīngi a Kīngi Tūheitia, noho mai rā i runga i te āhua o ngā mātua tūpuna. Ahakoa ngā hekenga, ngā tikanga, ngā peke, wērā āhuatanga kei runga o wōna nei pokohiwi i tēnei wā, hoeno ko tātou ēnei e whai atu ngā taumata, ngā whakapapa tuku iho a rātou mā, mai i Pōtatau tae noa ki tēnei kingi o tātou, nō reira kia whakapainga tōna ingoa, rere, rere, pai mārire ki a rātou. Heoi anō, e rau rangatira mā, ā tēnei rā, te tū ake tātou ki te mihi ki a koutou. Ko te reo pōhiri te tuatahi e mihi nei ki te reo pōhiri. E pōhiri nei tātou ki runga tēnei marae o, o, o koutou. Te mihi tuatahi ki a koutou o Ngāi Tahu. Kai Tahu, tēnei rā te mihi atu ki a koe te rangatira e Tā Tīpene. Te āhuatanga me kī ki tō tātou tūhonohonotanga ki tēnei waka o tātou o Tākitimu. Tākitimu, e rongo ana koe, e whakahua ana a Mātaatua Arawa, kaua e wareware ki a Tākitimu. Anei rā tō tātou maunga. Kei te mōhio koe ki ngā āhuatanga o tērā waka mai i Mauao tae noa ki te, ki Te Waipounamu. Kāhore anō, he kōrero noa iho hei whakakōkō wā tātou ngākau. Nā te mea he tino, tino, tino hirahira tēnei āhuatanga. Anei, nō reira, mihi mai, mihi mai e rau rangatira mā, mihi mai. Anei rā, tō tātou Tiamana o tō tātou Kaunihera ā-rohe, Mai i ngā kuri o Whārei ki Tikirau, mai i Tauranga Moana, Te Arawa, Āti Awa, tae noa ki roto o Ngāti Porou. Anei rā, kua tae mai. Kua tae mai tātou ki te kawe mai tō tātou taonga, tō tātou taonga. Tērā tangata, te wā o te Matariki tēnei, he whetū tērā tangata i waenganui i tātou. Whetū, tino ātaahua tērā tangata ki te mahi. Heoi anō, kei a koutou tērā i tēnei wā. Engari, pai ana, pai ana. Nō reira mihi mai, mihi mai, mihi mai. Ana, me mihi atu ki tēnei tupuna whare, mihi ki te papa i wa, i waho rā, nā rātou ngā taringa whakarongo ki ngā kōrero kua tukuhia. Mai te tīmata te hanga o tēnei marae, ā, tae noa ki tēnei wā. Anō, tika kia mihi tērā. O hoi anō, kāre rō ngā koro, hoi anō, kei te mōhio, kei roto i a koutou ngā mātawaka, ngā kāraranga katoa, kei a koutou, anei rā tātou e tū ake, mihi ana, e tautoko. Hoi anō, aroha mai, nā te mea i te wā i, i, Tīmata tō mātou haramai i Tauranga, āhua rerekē wā tātou waka. Ka tae atu tātou ki Tāmaki Makaurau, mahue tō tātou waka, nō reira e āhua tūrēti tātou ki te tānga. Nō reira aroha mai, aroha mai. Nō reira kāre tino toro ngā kōrero, nō reira tēnei rā te mihi atu ki a koutou e whakangāhau, e manaakitia tātou i runga i tēnei āhuatanga. Ā, kei a koutou ngā mahi mō tō tātou tangata, ā, māna hei whakatikatika ngā āhuatanga kei roto i a koutou, kei te mōhio e ia ki ngā mahi taiao i roto o te moana o Tauranga, kei te mōhio ahau āhua rerekē ngā āhuatanga, engari kei te mōhio māna hei hari wērā taumahatanga mō koutou, ā, tēnei rā te mihi atu ki a koutou, nō reira, tēnā koutou, ā, tēnā koutou. A kia ora mai tātou katoa. Ko te whakaariki, ko te whakaariki. Hoho tukua mai ki a Piri, tukua mai ki a Tata. Kia eke mai ki runga i te paepae poto a Homai Tawhiti. E Ihowa o ngā mano, tuauriuri, whai ao i ao. Me mihi atu ki a koe mō tēnei rā. Tēnei rā hirahira mō Ngāi Tahu, mō Tūāhuriri, mō mātou hoki. Kāre au e whakaae me haere tēnei tangata ki konei. Engari ko te āwangawanga wētahi o mātou o te kaunihera. Ka tika te haere o tēnei tangata. Kia haere mai ki konei, kia whakatikatika i ngā rū whenua. Me whakatikatika hoki i ngā wai. Ngō ngā wai o ngā awa me ngā wai tuawhenua me ngā wai takutai moana. Anei te rangatira. Nō reira, pōuri ana te ngākau, pūpū ana ngā ate. Nā te mea tēnei tangata i whakaaro ki te haere mai ki konei. Tēnā koutou. Tēnā koutou. A koinei aku kōrero mō tēnei rangatira. Nā reira, e tī. E tā. Kare hou e tī nei. E tā. Ngā tā o ngā tāngata teitei o Aotearoa. Ka nui te mihi atu ki a koe. A hoki mai ki te kaupapa. Te tangata nei. Nā te mea ko au te, te mea e kapi ana ngā kōrero. Anō i te kaha o tō kōrero. Kōrua moko e nganguru nei. Au, auē hā. E haere tonu. Kōrero. Kōrero, kōrero. Miku, miku. Kōrero tonu, haere te kōrero. Haere te kōrero. E kī mai wētahi haere te kōrero, e kī mai wētahi me waiata. Today is a very special day. We bring Bill Bayfield to commence to take up his position as CEO of the Canterbury Regional Council. So that is a special day. Mm. It is significant because this action has never been taken before in any regional council in the country that I've been aware of. So it is a very, very special day. I'll just simply say tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. I had a big speech lined up for inside, but it doesn't seem appropriate right now. Um, and I'd just like to thank you for putting on that shake because that certainly was one way to make sure that this day will stay indelibly fixed in my mind forever. Um, but nevertheless, I'm also convinced Maggie can just make a note we're only buying a wooden house. um, first of all, I'd like to pay respects to Kaitahu. Um, they've been telling me I've got to get it right, um, and I will get it right. And uh, I do have to say, um, I've come from a background in the Bay of 13 treaty settlements on the go at the moment, being negotiated. Um, I've come from a background of 34, arguably 44 iwi, of 100 and arguably 152 um, hapu. It will be a pleasure to work with you. Uh, for me, um, it has been one of the key things to emerge in my career over the last five to ten years has been the, the coming together of, of two, uh, I believe, quite powerful forces. The first one is I believe very much in regional governance. And I believe very much that there are certain things in New Zealand that are best done at a regional level. And uh, so I'm an ardent supporter of regional governments. I'm also an ardent supporter of the treaty settlement process and the emergence of iwi. And I believe that those two strands, they go together perfectly. So I look forward to working with you and learning a lot about your rohi. Um, I, did I also pick up that there's a very long name for Canterbury that I should learn? Um, and I'm hoping someone will teach me that soon. Uh, I thought it was just Waitaha, but I heard a whole lot more in front of it, so I'm going to have to learn that. Um, I would like to say after that shake that I'm particularly grateful for my wife for coming with me. and uh, certainly, you've got different shakes. I've come from 20 odd years in Taranaki and five odd years in the Bay where there's plenty of shakes. Uh, I've lived with them all my life and, and I'm used to them. But ours are more rock and rolly. That one was a real jerk. And I think I speak from everyone uh, down from the Bay of Plenty to just simply say to you guys, um, our respect to you for just simply most of you sitting the way you did when we were trying to work out which door to run to. Um, I'd like to, if I could, um, acknowledge um, Dame Margaret and the commissioners that came to meet me and the staff um, of, of ECAN. Um, thank you very much. You made it a fantastic day, a fantastic uh, uh, experience for me. I'll get to talk to you later. Um, that's what I figure when I talk to everybody, whenever. In fact, it's quite unusual for a CEO to be able to say this on his first day, isn't it? After my speech, you can all go home. that has a nice ring to it, you know. I, I, I hope to be able to look at my watch and go two o'clock and say that to you on a regular basis. Um, I just want to, before I, I finish, thank in particular, um, in fact, thank from the bottom of my heart those people that came down and, and honoured me by giving me away today. Um, that was a, a quite moving uh, experience for me, particularly when Walker started to translate the lies that were being said about me in my ear. Um, and I certainly enjoyed those. And, uh, and I'd just like to say to all of you who came down, I'm not sure, having been the recipient now of this process twice, that we in New Zealand may think it's a sort of a, big take up of time, and certainly today's been a bigger take up of time than I think that anyone thought. But the process for someone like me and for Maggie is huge. To be handed over by one group that have supported you for 5 years to a new group is just an awesome process, and it certainly makes me feel very, very comfortable in knowing that I come from a stable platform to a, oops, unstable platform. I think I'll have to think of a better analogy. But to be handed over, I'd just like to thank the Bay in particular. You did us proud, and I guess for me, finally, I will never ever, you can record this, I will never ever support Canterbury. In a rugby game. I will always support my roots, which are Taranaki. And you must stay true to those. Okay? So, but just as you, I now pledge every ounce of professional skill I've got for Canterbury, I also look back now at my time in the Bay and know that you never ever leave a place. And so part of me will always stay with the Bay. I'll be watching, I'll be thinking of you, and whatever I can do to help, I will. Kia ora. Thank you very much.